Орто Халыма оройуонун Сыбаатай бөһүөлэгин 11 кылааһын үөрэнээччитэ Ангелина Белоногова тирииттэн паннолары оҥоруунан кыра эрдэҕиттэн дьарыктанар. Уран тарбахтаах кыыс үлэлэрэ үгүс дьон болҕомтотун тардар. Бу үлэм буоллаҕына ый кыыһа диэн ааттаах. Ийэм аччыйдахпына кэпсиир этэ ый кыыһын кэпсээнин туһунан. Ону сөбүлээбитим. Онно бастаан бэйэм ийэбин кытта эскиз оҥороммун бу маннык үлэни таһаарбыппыт. Бу курдук Ангелина Белоногова биир-биир үлэлэрин көрдөрөр. Ол курдук уран тарбахтаах кыыс кыра эрдэҕиттэн ылларбыт дьарыгын билигин сайыннаран, улахан үлэлэри, истиэнэҕэ ыйанар киэргэллэри быыс-арыт буллар эрэ оҥорбутунан барар. Бастаан начальник класска сырыттахпына, миэхэ Татаринова Мария Михайловна суол арыйбыта маннык оҥорорго. Ол кэнниттэн ийэбин кытта иккиэн постоянно маннык дьарыктанар буолбуппут иллэҥ кэммитигэр. Ол кэнниттэн манна улуустааҕы конкурстарга, манна бу оскуола иһигэр ону-маны оҥорон конкурстарга кыттар буолбуппут. Материалларбын буоллаҕына Дьокуускайтан заказтыыбын, тетя бар. Ангелинаны умница, спортсменка, красавица диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук быйылгы выпускница оскуола бары тэрээһинин көхтөөх кыттыылааҕа. Эскизтэрбин бастаан А4 ойуулуубун или батмаҥҥа. Бэйэм боростуойунан ойуулаан бараммын маннык кыра-кыра кырыйабын. Төбөтө, илиитэ дьэ курдук. Онтон ол замшаҕа түһэрэн бараммын ол курдук биир мозаика курдук хамыйан баран клейдаан биэбин. Саҥа дьылга манна конкурстар булааччылар, онно елочный игрушка оҥорооччубун. Араас материаллартан. Улааттахпына мин үлэлэрбин бу курдук оҥорум кэлэр. Да буоллар атын баҕа санаам өссө даҕаны элбэх, былааным элбэх. Суруналыыс буолуон баҕалаах Ангелина Мастерица бу дьарыгын өссө сайыннаран араас быыстапкаларга кыттыан баҕарар. Онуоха хоту сирин олохтоохторо айан сыаната ыараханыттан санаата хаайа республика киинигэр быыстапкаҕа кыттар кыахтара суох. Онтон уран тарбахтаах дьон ити курдук хас нэһилиэк аайы бааллар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.